Чилимдінын бӧръя туйӧ колльӧдісны Пётр Васильевич Тирановӧс. Сійӧ пӧгибнитіс торъя военнӧй операцияын. Велӧдчывліс Печораса промышленно-экономическӧй техникумын, мобилизацияӧдз уджаліс Цильмалесын. Янсӧдчыны Пётр Васильевичкӧд воисны рӧдвуж, ёртъяс, ӧтлаын служитысьяс, став Чилимдін. Республикаса юралысь юкӧ шог боечлӧн мам да чойяскӧд. Уважаемые усть-цилемы, наши ребята сегодня выполняют святую миссию. Потому что идёт священная война. Священная, потому что Россия, матушка, отстаивает своих детей на Донбассе, на Луганщине, на Херсоне, в Запорожье. На наших российских землях киевский неонацистский режим решил восстановить бесчеловечный, фашистский, уничтожающий наши национальные ценности режим. Кыдзи пасйис регионса веськӧдлысь, талун колӧ висьтавны нук-нучкаяслы став збыльсӧ, мый вӧсна тышкасьӧны да пӧгибнитӧны миян боечьяс.